Hello guys, welcome back to my channel. Moi aji bi olop short video ekta apni khan ke dekhabole ase de. Kun kun moi la video sai ase, last tak sai dibi. Etu skip na kuri kena bishi bishi lamba nohoi. Tu arni olop dekhabole ase moi la compound na. Bishi sal bosti te naha hoise, tu arni compound bi sob letra potra hoise. Moi la compound kinika ase apni khan ke dekhabole ase de. Hey, compound sabi, sob biya hoise, jungle nishina. Hey, etu bosti te aha time te na, parile etu ghor banabo koi kena, etu khan sob rakhi kena ahi na, ani ase, ani kena rakhi ase. Hey, ahibo, ahi kena sapha kuribo napari kena sob oi letra potra hoise. Parile na, aji tu etu sapha kuribole naparibo. Hoile bi parile dusra din ahi kena sapha kuribo de. Aro aji tu moi la bacha ekta Lumate school ja ase na. Aji school exam khotom hoi kena ja ase. Tai ke lobole na. Etu karne aji tu etu sapha kuribo naparibo. Lumate jai kena ahibo. Aro parile dusra din ahi kena sapha kuribo de. Kiman pora moi la etu video sai ase, sob thank you de. Hey, chuka ase etu. Chuka room khan sob oi letra potra ase na. Moi tu etia nalto te boha ase, hoile bi bosti te moi la ghor dekha ase de. Hey, room ekta etu ase. Aro etu ase. Ekta tu etu bon kuri kena saman sob rakhi ase. Hey, compound bi eman dangor ase. Ek din tu naparibo etu sapha kuribole na. Etu karne dusra din te ahi kena etu sob sapha kuribo. Oh, etia tu luma jai kena ai. Etia tu ghor ponchise de, nalto. Etia tu nalto ponchise. Kiman para moi la video saise, sob ke thanks di ase. Aro etu moi la video sai kena please subscribe, like, comments kuri dibi de. Bye bye.